Vaishun ni 24, July 2026. Hi kan dialysis thopui hai, Ngur hai compound ana. Tulai chu chengkhate na le chengkhate ra ngathun ka sunga kan du khop el a. Tulai chun kan howel i hung jen pei le hung jen ro ta. Mission tam bok hi an hun ahin. Hi an hun hi naupang, ka nau school fee ma, a chin man la ding ka ta hi. A um um kha i dit dit la ron ta. Hun lo zuk fang ei ti vaishun chu hi koil le. Amiruk chun hun hi. Vaijan ru su nasa talou a hi vai chengkhate na hai. An jama min khom um tek tek a. Hi ru su nasa talou a. Tui lo in tling vong a. Chun hilai hin baibing khom a um a la ro ta hing hi baibing hai hi. Ka ke chu par vong ding ana baibing khom a lo in pot ta a hing hai hi. Baibing pot zuk lang ka te. Hi baibing pot ani. Pot hi zuk jong ka ta. Hi hi baibing pot po hi ka zuk la ka. Hi lai khom hin a um a hi hi. A pot long suk do. Ei zuk jong kul vat ani. Baibing pot hi me khop chu tling lo a chu me rima ding. Hi hi cheng ka buk ana. Amiruk chu ka sirna hnui hi hi, heng in in la. Tui an tling vong ani. A hna khom hi ka dit ana cha a ra hi la hang jong phot ka ti. Hing lai khom hi a um del dul a. An buk lui a chu hi a ra vang khop el a. Hing hi a ra ram tin a um chau ana. Lo zuk lo khom ka ta. A hna khom hi zuk sikel ka ti. Chengkhat jong hi chu a lo pik bok le a umna hmun hi ka hang. Hi va hai hi. A thin te hi khop el ani. Hi, ang si nok ka ta. Polythene ka kut a ka thua hing khom a lo min ta a. Hi hin hang phor ka ti hi va khom hi. Hi chu kei kang a hi. A ra hung in lang el ani hing hi. Hi chengkhate ra chu kan zuk lo a, vaishun hin ka naupan me zui tlat a, school kang thui hnung in hi. Hi lai hin kan lo hang si a. Hi po hi ana, hi lai hin a ra kan lo a, jen khom pei a ngai khop el a. Chun a hna hi sungpui ding lai hin kan nei bok a. Chun hi lai hin baibing khom kan kek a. Kan laksa bok ani. Hi hin a, an choka. An ni hi dialysis kum nga top kan thopui, an tan ma kum nga lai tho ta. An khat tok in hing lai hin. Meru kan ju jong hlak ani. An bong dam. Tlang nal dam a um hlak a. Vaishun chu hi ka naupan mi ngen tlat a, in khom tho thei lo por bok. Mi lo nghak char char ani. Kha po kha ni, lo hang thun rial kan ta, lo hang feng kan ti. In ka zuk tlung a hi, a hna hi, a tel, a tom a tel in hing hin ka choi a. Chun a ra khom hi, ka mu thei no, khop el a ring dek in lo tul a. Ana chu, a nei nu na mung jong pi a hi po hi. A ra le yang sung kop in an hi ka ni. Lo jen ka ta, vaijan ting chu. Hi hi. Ngathun ka hung sung phot ding ani, a bang a la um le sathun. Sathu chu last option ani tu vela ding chun. Ngathu a sung khan hnik kan lo tik khop el a. Chulai chun ngathun hnik deuh in ka hung sung ding ani. Chun ka naupa chu so lai san lekha lo jik no kan ta. Kan tlung char a. Hna hi lo hang jen mol mol ka ta, ngathun sung ka ta. A tam khop el a, sathu a sung ding khom long si thang ka ta. Hi ka naupa khom lekha lo va jik a chu ka jik pei ta na ta. Lai hin, khak thei nge na, thei tui kan si pe ka um a, ang to na. Tin hnik deuh in hung sung ding ani ngathun. Ei, kan hme ngai beh beh na tulai rutui season le in rutui le ei an ai hal khop el a. Rutui hi ei hme sung chun thil khai hme thei no a. Te chun tulai tak rutui kan zuk voi khat zuk chol lai le in thil kha ting pang ei bei no kan ta. Nangni thil kha le rutui hi in hme kop la kam? Keini chu kan hme no top ani, rutui kan hme chun thil kha chu kan sung no top el ani. Ka ring nek in ka lo lak tam deuh a, ngathun sung phot ka ta, a bang chu sathu a sung ding ka la si tha nok ding ani. Sathun hring jin in thak vor in ei lang sung ding. Sathu hme kha a bo chun ei um pei noi ama, ngathu hme Khaidu tak in len lang sung masa phot ahi ta. Ana hai hi atlam a jik hi ka ek bang a hi ti tete. Ka zuk jen jou a, lou hung sung tan ei ti hin sop fai bang ka ta. Ka zuk jen jou a, hi po hi rana, hi hi tam ka bela, voi ni sung in cheng ka ta. Cheng ka te hna le, ara ngathun, thak vok in lou zuk sung ei ti. Bel kan chun a, tui lou zuk sung ka ta. Ana hi, ei tlak pha dan dek leiin, tui hi tam talu tho nong ka ta. Po kan lou khat le chan ve. Chengkai chu hmarcha thak a hrit in tak leiin hi tlangram hmarcha thak in thak vok kha a dip hiang tlak ka ta. A dip ringot khan thak jou tho ding na chu hi hi a suk noi a. Hmarcha tol ka ek bong mok mok a pum 30 vel ka hang tlak sa bok ani. Khat in lou hang sung bor bor ka ti. Ka me sung ding hi hang edin la hmarcha chu in thak leng a ti. A sen ngui la ni. Ti hi hmarcha hi phing an hang no ding a tol ni bok le lang sung tlok bor bor ka ti. Hmarcha khat hi minute 5 vel kang sung ta a. Soda zuk tlak ka ta. Soda hi a hun tok ding ni lou hi po hi long sa so phot ka ti. Soda le hmarcha tlak rul hin ami rol hlak leiin hi soda tlompi kang tlak nok a, ka tlak jou chara hi chengkhara lou zuk tlak ka ti. Khei hai hom hi ka pei no vong ani hing hin lang sung ka ta hi min ola chengkha tera hi chu. Ngathu zuk jeu ka ta hi taka ka tlak ding hi. Ngathu hi tel tlom tin lou zuk jeu ka ta. Hi hi ka sungna ka tlak ding ani. Ngathu hi ro lou in hing hin tel ni hang jeu sara a suk nik bok. A hmui rim hai hung suk a. Hi bel rei hin ngathu hi ka zuk ro a hing hin tel in hne deu in ka zuk jeu deu sara la ni. Hun ta a. Ngathu ka ro jou a hi hi ka jeu ana. Ama tui hiang sung ka ta hi hi. Lou zuk chok ka ta. Hi hi lou zuk sung tang ka ti. A voi ka thung phul ding lai tak hin chengkha hna hi zuk tlak tang ka ta. Chengkha hna hi tin deka chun chengkha ra hom kha a hmin talu ola a chin tian leiin. Hi hi hang no den tok ka ti. A bel in tar mapin ka zuk hno a. Hi hi hung zor hung dek ding ana. Lai hi a kung a lou sei ka pela. Ka zuk chok le top top a. Ka sung tam talou a. Hi masa kan chu tlom bok a phul bot bot a. Hi hi chi zuk song ka ta. A hna khom a lou dek jou ta. Ka sung jou. Anil ding an ta hang chok le bop bop ka ti. Vel masa ka ka sung chu thluk no khop el ani a tam talou a hi. A fuk thei rak no ni. Ka sung jou ing po khom ni sin la. Fa gen hek rau.